Goedenavond allemaal. Buenas tardes a todos. We willen vandaag, tenminste, ik wil met jullie praten over de zaaier. Esta noche queremos hablar sobre Yesaya. De zaaier. Help elkaar. De zaaier. No, semilla. desires. Ja. Ja. Los sembradores, desires. Nou, Los sembradores. de Bijbel praat over de zaaier. El sembrador. En vroeger zaaiden ze op deze manier. Dan pakken ze, Entonces en el tiempo de antes ellos cultivaban de esta manera. en dan pakken ze de zaad en dan gooiden ze zo. Ellos cogían la semilla harta abundantemente y la tiraban así. Waar ik geboren ben, doen ze het anders. Y donde yo nací lo hacen de otra manera. Dan maken ze een kuil Hacen un huequito en dan gooien ze het zaad erin. y lo hacen ahí y Maar dat, tiran ahí las maar dat semillitas. is niet zaaien. Pero eso no es sembrar. Dat is planten. Eso es plantar. Dat is planten. Es plantar. Dus zaaien is dit. Entonces sembrar es Ja. tirar las semillas así. Je pakt het en je gooit Tú las het. coges y las tiras Ja. así. En, en el aire. planten, Y plantar. dan maak je een gat. Entonces haces un agujerito. Dan pak je het, gooi je 1, 2, 3. En dan weer 1, Y 2, 3. entonces vas tirando de dos y tres. Dat is het Dos y verschil. tres y las tiras en el huequito. Y esa es la diferencia. Gods woord La palabra de Dios en alles wat mee te maken heeft, y todo lo que tiene que ver con ello geeft leven. da vida. Amén. Leven en heelheid. Vida y Heelheid. santidad. Ja? Dus als je een wond hebt, dat heelt. Sanidad. Hij, Jezus, heeft niet zomaar gezegd, Entonces Jesús no dijo así porque sí. ik ben de waarheid. Yo soy la verdad, Ik ben de weg. el camino En ik ben het leven. y la vida. Amén. Amen. Maar je lichaam wordt zwakker. Pero tu cuerpo se vuelve débil En zwakker. y más aún débil. En dan val je in slaap. Y entonces te quedas dormido Of profundamente. je geeft je lichaam te weinig rust. O tú le das a tu cuerpo demasiada poca tranquilidad o reposo. We leven in te veel stress. Vivimos en mucho estrés. Gods woord is medicijn. Y la palabra de Dios es medicina. Amén. En dan, soms is het plotseling, Y a veces es de repente maar vaak is het geleidelijk. y a veces es poquito a poquito. Ja, stap voor stapje. Poquito por poquito. Maar waarom geven sommige mensen het op? Pero ¿por qué hay personas que lo abandonan? Even een belangrijke gelijkenis. Y primero vamos a ir a una comparación muy importante. Een gelijkenis die geheimen onthult. Una parábola que tiene un secreto, En eigenlijk zie ik het als een wonder. pero el hermano lo ve más que nada como un milagro. Maar de duivel die wil niet dat u het hoort. Pero Satanás no quiere que tú lo escuches. Eén van zijn listen Uno de sus is dat hij tijdens het Gods woord, dat u dan in slaap valt. Una de sus armas es que tú te quedes dormido durante la palabra de Dios. Heb je het wel eens gezien? ¿Ya lo has visto? Tijdens het Gods woord, dan voel je, En medio de la palabra de Dios te empiezas a sentir así como, zeker met zulke weer. y seguro con este tiempo que hace ahora. Ik heb het wel eens gezien, op een gegeven moment werd er geklapt en ineens, Yo sí lo he tenido, que de repente todo el mundo aplaude y yo me asusto. amen. Amén. Hij wil niet dat u de geheimen hoort. Porque Él no quiere que tú escuches lo oculto. Blijf wakker tijdens Gods woord. Que mantente despierto en la palabra del Wie Señor. hongerig is naar Gods woord, blijft wakker. Porque el que está hambriento de la palabra de Dios se mantiene despierto. No. Hoor nu de gelijkenis van Jezus. Sorry, wie hongerig is, dan Wie hongerig is naar Gods woord, blijft wakker. el que está hambriento de la palabra de Dios se queda despierto. Hoor nu de gelijkenis van Jezus. Escuchemos ahora la parábola del Señor, de Die Jesús. niet voor mensen was bedoeld. Tenminste niet als aan het boze licht. Que no estaba referido a las personas normales y corrientes.
Jezus vertelt deze illustratie vanuit een boot Y Jesús habla, bueno, presenta esta ilustración desde un bote aan de mensen. a la gente que había al otro lado. Jezus vertelt, Jesús dice, een zaaier ging erop uit om te zaaien. y cuenta que un sembrador salió a sembrar, estaba sembrando. Hij zei, een deel van de zaad die viel langs de weg. Y un trozo de la semilla o una parte de la semilla cayó donde no debía caer, De vogels kwamen en aten het op. a la orilla. No, ¿quién quiere? Sorry. De vogels kwamen en aten het op. Y entonces vinieron los pájaros y se le comieron esa semilla. Hij zegt ook, een andere deel die Y el- viel op de steenachtige grond. Y él también habla de la otra parte que cayó en las piedras, en la parte de las piedras. En omdat de grond niet diep genoeg was, kwam het meteen op. Y como esa zona no era, o esa tierra no era profundamente suficiente, entonces ahí mismo pues no sucedió nada. Je hebt hier in Nederland, Aquí en Holanda tú dan heb tienes je van die dunne bomen. de esos árboles. Dat komt omdat het snel... Dunne bomen. Oh, tienes Árboles delgados. zie. dune. Dunne bomen. Oh, Ja, ze hebben het árboles gezegd. delgados, sí. Omdat het snel omhoog komt. Porque crecen rápido, sí. In andere landen... Pero en otros países, In Suriname heb je... en dan Suriname, noemen ze bomen... kankari. Ja, dat zijn van die... y tienes un árbol que se llama cancarí, Dat zijn que van die son de grote esos bomen. grandes. Omdat het langzaam groeit. Son de esos bien así robustos porque crecen Ja. muy poquito a poquito. Dus het staat hier... Jezus zei... Omdat het grond niet diep was... Dan En- kwam het snel op. Entonces Jesús dice, como la tierra no era totalmente profunda, o Toen, profunda lo suficiente, entonces el árbol creció rápidamente. toen de zon opkwam... Verschroeide het. Toen het zon opkwam... Toen verschroeide het. Entonces cuando el sol vino, Verschroeien. Het verbrandde het. Het la verbrandde het. quemó, Het verbrandt. Het verschroeit. la quemó. En hij zegt, een andere deel van de zaad viel tussen de dorens. Y la otra parte de la semilla cayó en medio de las Dorens. Hoe zeg je dorens in het Spaans? Espinos. Spinos. espinos y cardos. Spinos. Amén, sorry. Toen de eerste doorn opkwam, verstikte ze het zaad. Y cuando viene la primera espino o la rama, Verstikte entonces het se ahogó. en het zaad ging dood. Y entonces la semilla pues muere. Een andere deel Otra parte viel op de goede grond. cayó en la buena tierra. Gezaaid op de goede aarde. Fue zei plantado Jezus. en la buena tierra. En dat droeg 30, 60 en 100-voudig. Y eso pues demoró 30, 60 y a 100%. Daarna verliet Jezus de boot en hij ging weg. Entonces ahí Jesús abandonó el bote y se fue Naar huis, misschien wel het huis van Petrus. a la casa, de pronto a la de Pedro. En zijn discipelen vroegen aan hem om deze gelijkenis uit te leggen. Y en la casa de ellos sus discípulos le preguntaron que por favor explicara esta parábola. Soms heb je uitleg nodig van Gods A veces woord. Amen. necesitas explicación de la palabra de Dios. Amén. Jezus zei, Jesús dijo, als je deze gelijkenissen niet begrijpt, si tú no entiendes estas parábolas, dan begrijp je er niet één. entonces no entiendes ni una. Dit was ik zou zeggen, de belangrijkste gelijkenis. Yo podría decir, la más importante Jezus es zegt, esta. het is aan u gegeven Jesús dijo, esto ha sido a ti dado te weten. para que lo sepas. Het is aan jou gegeven om het te weten. Te ha sido dado para que lo sepas. Hij zei ook de anderen, Él Hij dijo bedoelt- a los otros, hij bedoelt de mensen in de wereld, él se refería a la gente en el die mundo, horen alleen de gelijkenissen. que solamente oyen las parábolas. Het is
u gegeven het geheim van Gods koninkrijk te kennen. Lo secreto o lo oculto del reino de Dios te ha sido dado para que tú lo conozcas, para que Jullie- tú lo sepas. Jullie hebben de sleutel van de erfenis. Porque tienen las llaves ¿cómo era que se decía? De la herencia. Voor de mensen daarbuiten spreekt God in gelijkenissen. Y para la gente allá afuera en el mundo, Dios habla en parábolas. En wie het woord van God doorgrondt, echt ontdekken, Y el que examina realmente la palabra de Dios, die ontdekken geheimen. entonces encuentra lo oculto. Amén. Oké. Willen jullie de geheimen horen die de duivel wil verbergen? ¿Tú quieres saber eso oculto o lo secreto que hay que el enemigo quiere tapar, que tú no sepas? Of zijn jullie in slaap gevallen? ¿O ya se durmieron? Nee toch? Amen, gloria a Het is geheim van je oogst. Esto es el secreto o lo oculto de la... Dus je oogst, dus Del je sembrar. gaat eerst zaaien Entonces tú vas a sembrar en daarna haal je het terug. Dat is oogst. y entonces luego tú cosechas, tú lo tomas, lo recoges. Aha, Coljettes, ja. Het stelt je in staat om je oogst te zien. Imagínate que tú estás en estado de poder ver tu cosecha. Het stelt ook jou in staat om je oogst aan te raken. Imagínate que tú también estás en estado de tocar tu cosecha En ook om je oogst te voelen. y también de tocar, de sentir esa cosecha. We gaan even naar Matthäus. Vamos a Mateo, Matthäus 13 Mateo 13, en dan vers 18 en 19. Mateo 13, 18 y 19. Als jullie het hebben, dan zeggen jullie amen. Si lo tienen, por favor, digan amén. En dan staat in 13, 18 en 19. Daar staat: luister u dan naar de gelijkenis van de zaaier. Als iemand het woord van een koninkrijk hoort en niet begrijpt, dan komt de boze en rukt weg wat in zijn hart gezaaid is. Dat is hij bij wie langs de weg gezaaid is. Oíd pues vosotros la parábola del sembrador. Cuando alguno oye la palabra del reino y no la atiende, viene el malo y arrebata lo que fue sembrado en su corazón. Este es el que fue sembrado junto al camino. Amen. Amén. De vogels aten het zaad op. Entonces los pájaros se comieron la semilla. Die vogels die stelt Satan voor. Entonces los pájaros serían como Satanás, Laten we zeggen kwade geesten. esos espíritus malos. Als je het woord niet begrijpt, Si tú no entiendes la palabra, dan rukken ze het weg uit je hart. entonces la roban, la quitan de tu corazón, Omdat je het niet begrijpt. porque tú no la entiendes. Amén. Satan is besloten om dingen van God. Satan is besloten om dingen van God. Satanás está decidido a cosas de Dios, Gods zaad, la semilla de Dios, Gods woord la palabra de Dios. uit je hart te roven. Él está decidido a robar esto de tu corazón, sacarlo. Waarom wil hij niet dat Gods woord in jouw hart blijft? Porque Él no quiere que la palabra de Dios permanezca en tu corazón. Kijk, als het daar lang genoeg blijft, Mira, porque si esto permanece en tu corazón lo suficientemente, dan wordt Satan verslagen. entonces Satanás es vencido. Amén. En als hij verslagen wordt, dan word jij gezegend. Y si Él es vencido, entonces tú eres bendecido. Amen. Amén. Voordat hij jouw gezondheid wil stelen, Antes de que Él quiera robar tu salud, wil hij Gods woord uit je stelen. quiere Él robar la palabra de Dios que hay en tu corazón. Daarom is het zo belangrijk om Gods woord te blijven horen. Por eso es tan importante permanecer escuchando la palabra del Señor. Amén. De 4 gronden, of die 4 soorten grond wat we net genoemd hebben, Las 4 tipos de tierra de los cuales hemos hablado de la parábola die staan voor de 4 soorten
mensenharten. Hablan, bueno, es una comparación con los 4 tipos de corazones que hay. Type, ja. De zaaier, El sembrador die preekt het Gods woord. predica la palabra de Dios. En nou is het, hoe reageer jij op het zaad? Entonces es ahora tú cómo reaccionas a esa semilla. Op welke bodem valt het neer? ¿En qué vasijitas cae esto? Dat is niet de verantwoordelijkheid van de zaaier. Eso no, en la parte en que caiga esta semilla, no es responsabilidad del sembrador. De zaaier zaait. El sembrador siembra De zaaier is de spreker. y el sembrador es el predicador. Het zaad is Gods woord. Y la semilla es la palabra de Dios, amén. Het zaad van God, La semilla de Dios die valt soms op de slechte grond. cae a veces en una tierra mala. Jij moet zorgen Tú tienes que cuidar, ja, is goed hoor. Jij moet zorgen dat jouw hart goed bodem is. y tú tienes que cuidar que tu corazón Bodem, aarde. Dus er moet een goede bodem zijn. que tiene que ser una buena tierra, Ja? un buen terreno. Ja, Amén, terreno. amén, amén, amén. Iedereen die dat wil, die zegt amen. Y Amen. todo el mundo que Amen. quiera esto, entonces dice, amén, amén. Kijk, broeder Danny, Mira, el hermano Denny hij is de zaaier. es el sembrador. Hij verspreidt de zaadjes. Él riega, esparce las Maar semillas. het komt niet bij iedereen goed aan. Pero esto no cae a todo el mundo bien de la misma manera. Ja, steenachtige grond. A veces hay corazones de piedra o Grond terreno met de dorens. piedra, terreno con espinas. Het zaad dat langs de weg viel, staat voor mensen die het woord niet begrijpen. Y a veces cae en personas que no entienden esa palabra. Amen. Satan komt, Satanás viene rooft het Gods woord. y roba esa palabra Ze begrijpen het niet. y entonces no lo entienden. Kijk, iets niet begrijpen is geen zonde. No entender no es pecado. Begrijp je het niet, dan luister je nog een keer. Porque si tú no lo entiendes, entonces vas a oír otra vez, vas a escuchar otra vez. Het is wel een zonde als Pecado je sí es. koud laat Si tú te dejas enfriar, dat je niet begrijpt. si es pecado, si tú no intentas entender eso que tú no entiendes. Ja, begrijp je? ¿Entiendes? Amén. Tweede grond, de tweede grond, El segundo terreno komt heel vaak voor. lo vemos mucho. Ze begrijpen al waar ik naartoe wil. Kijk maar, Ya están entendiendo a dónde Kijk maar quiero of het ir. klopt. ¿No? kijk maar of het klopt. Vamos a ver si esto realmente es así o no. Jezus zei dat het zaad op steenachtige grond viel. Dios dijo que la semilla cae en terreno pedroso, de piedra. Vers 20 en 21. El versículo 20 y 21. Daar staat, bij wie op de steenachtige grond gezaaid is, dat is hij die het woord hoort en dat met vreugde ontvangt. Hij heeft echter geen wortel in zichzelf, maar hij is iemand van het ogenblik. En als er verdrukking of vervolging komt, omwille van het woord, struikelt hij meteen. Y el que fue sembrado en pedregales, este es el que oye la palabra y al momento la recibe con gozo, pero no tiene raíz en sí, sino que es de corta duración, pues al venir la aflicción o la persecución por causa de la palabra, luego tropieza. Ja, hij Amen. struikelt, Tropieza. tropessen. Hij heeft geen diepgang. No tiene profundidad, raíz. Precies. Hij ontvangt het woord, Él recibe la palabra, of zij, hè? o ella, él o ella, En eerst is hij of zij vreugdevol. y entonces la reciben con mucho gozo, están alegres. Heel vreugdevol, echt waar. Están muy alegres, ¿de verdad? Eeuwig leven. Vida perpetua, Nooit meer eterna. ziek. Nooit meer ziek. Nunca más me voy a enfermar. Mijn zonden zijn vergeven. Mis pecados son perdonados.
Voortaan gaan we iedere zondag naar de kerk. Ay, sí, venga, ahora sí que vamos cada domingo a la iglesia. Eerst naar de kerk en dan voetballen. Primero a la iglesia y después vamos a jugar fútbol. Hij is vol van. Y él está lleno de eso. Maar de Bijbel zegt, Pero la Biblia dice, je hebt geen diepgang. no tiene raíz, no tiene profundidad esa palabra. Iemand van een ogenblik, iemand van moment. Alguien de momento, alguien de un visto y no visto. Gods woord heeft kracht omdat je Gods woord ontvangt. La palabra de Dios tiene poder porque tú la recibes. En omdat je ontvangt, bezorgt de boze jouw problemen. Y como tú la recibes, Omdat je ontvangt, bezorgt de boze jouw problemen. y como tú la recibes, entonces esto cuida de tus problemas. Los De boze espíritus Satan, malos trae problemas. De boze is Satan. Oké, de duivel laat jou niet je gang gaan. Y entonces el enemigo no te deja seguir tu camino. De problemen komen omdat je het woord ontvangt. El problema viene porque tú recibes la palabra. Onwille het woord struikelt hij. Onwille het woord No- struikelt hij. Sin querer él roba. Of vanwege. Ja? Por cuestión de la palabra, él te quiere a ti hacer tropezar. Ja, hij struikelt. Er gebeuren vreemde dingen. Y entonces pasan cosas demasiado extrañas. Hoe kan dit? Hoe kan dat? Ay, ¿cómo puede pasar esto? ¿Y cómo puede pasar esto? Luister wat Jezus zei. Escucha lo que dice Jesús. Dit is een aanval van Satan. Este es una ataque del enemigo Attacke, ja. Om het woord te doen laten verdwijnen. para que la palabra se pierda. Dat betekent Esto significa dat Gods woord krachtig is. que la palabra de Dios es poderosa. Amén. Als het niet krachtig was, dan zou Satan niks doen. Si no fuera poderosa, entonces Satanás no le importaría, no haría nada. Amén. Hij geeft jou een leugenachtig symptomen. Él te da una mentira, un síntoma de mentira después de esto, Zodat je struikelt. para que tú tropieces. Al dat gepraat in de kerk. Ah, todo esto que se habló en la Ja. iglesia. Broeder Danny, die klets maar wat. El hermano Denny que habla cualquier cosita, se Onzin. inventa cualquier cosa. Ah, eso no es cierto. Ik doe niet meer aan mee. Ah, esto no tiene nada que ver conmigo. Gestruikeld. Has Hij is tropezado. boos. Está enfadado. Boos. Enfadado. Enfadado? Enfadado? Ja. Waarom? ¿Por qué? Gods woord. La palabra de Dios. Problemen. ¿Problemas? Wat een volharding. Wow. Wat een volharding. Qué duro. Als er problemen komen omwille van Gods woord, Si la palabra de Dios viene, dan is dat het werk van de duivel. si vienen problemas por la palabra de Dios que ha sido oída, entonces eso es la obra del enemigo. De duivel is een leugenaar. Y el enemigo, Satanás, es un mentiroso. Zorg dat je niet intrapt. Cuida de que tú no caigas en eso. No le creas. Dat geldt niet voor mij, denkt de jeugd. Y entonces la juventud piensa, ah, eso no es para mí. Satan kijkt niet naar je leeftijd. Satanás no le importa tu edad. Amén. Dat is zaad op steenachtige grond. Esto es la semilla en el terreno de piedra, pedroso. Maar jullie zijn niet zo. Pero ustedes no son así, ¿eh? No, no, Amén. no. Dan kan het zaad nog tussen de dorens vallen. Entonces, la semilla también puede caer en medio de los espinos. Vers 22. Versículo 22. En bij wie de dorens gezaaid, en bij wie in de dorens gezaaid is, dat is hij die het woord hoort, maar de zorgen van deze wereld en de verleiding van het rijkdom verstikken het woord. En het woord onvruchtbaar. El que fue sembrado entre espinos, este es el que oye la palabra, pero el afán de este siglo y el engaño de las riquezas ahogan la palabra y se hace infructuosa. Oké? Je hoort het woord Tú oyes la palabra, la escuchas, en de zorgen van deze wereld, y las preocupaciones de este mundo, want dat zijn de dorens, hè? Porque- Zorgen, hè?
Porque estas son las preocupaciones, preocuparte, o las espinas, perdón, sí. de stress El estrés en de verleiding van rijkdom. y la tentación de la riqueza. Ja. Er staat niet in dit vers dat rijkdom op zich verkeerd is. En este versículo no está tan puesto que la riqueza sea algo malo, Want de Bijbel zegt, Abraham was zeer rijk. porque la Biblia dice que Abraham era muy, muy rico, Maar de verleiding van het rijkdom wel. pero la tentación de ser rico, sí, Dat je altijd aan geld denkt. que tú siempre estés pensando constantemente en dinero, amén. De zorgen en de verleiding van de rijkdom verstikken het woord. Porque las preocupaciones y la tentación del dinero ahogan la palabra. Ja? En het wordt dan onvruchtbaar. Y entonces la palabra se vuelve infructuosa. Kijk even goed. Miremos bien. De Bijbel zegt dat de zorgen, een obsessie met rijkdom, dat zijn dorens. La palabra de Dios dice que la obsesión con la riqueza son espinos. Geen wonder Ningún milagro dat Jezus een doornkroon droeg. que Dios llevó una corona de espinas. Corona de Wow. spina. Hij nam voor ons de zorg in dit leven. Entonces Él también cargó las preocupaciones de nosotros en esta vida. Ik moet anders zeggen. Hij nam voor ons de zorgen die hij in dit leven met zich meebrengt op zich. Él cargó con Él mismo, Él llevó todas esas preocupaciones que nosotros llevamos cada día en la cruz. Gloria a Dios, Ja, amén. amen. Steeds meer gelovigen. Y cada vez más creyentes, Ik bedoel nu u niet hoor. y no me refiero a ustedes, Hebben hiermee te kampen. Die hebben hiermee te maken. ¿Tú no tienes que ver con esto? Door de economische crisis. Por la crisis económica. De zorgen in dit leven. Y entonces la preocupación en esta vida, En dan is het waar. y eso es cierto. Hoe? Y entonces, ¿en dónde y cómo? Wat als morgen? ¿Y qué si mañana? Stel dat ik. Imagínate que yo, Hè, hoe knoop ik de einde van de maand aan elkaar? y cómo enlazo estas últimas cositas al final del mes. Hoe kom ik aan kleding? ¿Cómo me voy a comprar ropita? Maak je geen zorgen. No te preocupes, Dat verstikt het woord. porque eso hace la palabra infructuosa, eso la ahoga. Je hebt geen tijd voor het woord. Porque no tienes tiempo para la palabra. Geen tijd om naar de kerk te gaan. No tienes tiempo de ir a la iglesia. Geen tijd om te studeren. No tienes tiempo de estudiar. Je denkt eerder, Tú antes piensas, ik moet aan de slag. tengo que ponerme a la obra. Ik moet overwerken. Tengo que desatrasar mi Anders worden we trabajo. arm. Si no me arruino, me Je hago hebt- pobre. Je hebt geen tijd om rustig Gods zegen te ontvangen. Y entonces no tienes tiempo de recibir con tranquilidad la palabra de la bendición de Dios. Dat verstikt het woord. Y eso ahoga la palabra. Nu komen we Ahora venimos op de laatste grond. en el último terreno, Goede bodem, la buena tierra. goede grond. Buena tierra. Willen jullie de laatste grond horen? Of ben je in slaap gevallen? ¿Quieren escuchar lo último o ya se durmieron? Nee toch? ¿No es cierto? Vers 23, Versículo 23, daar staat. ahí está. Bij wie in het goede aarde gezaaid is, dat is hij die het woord hoort en begrijpt. Die ook vrucht draagt en voortbrengt. De ene 100, de andere 60 en die andere 30voudig. Mas el que fue sembrado en buena tierra, este es el que oye y entiende la palabra, y da fruto, y produce a 100, a 60 y a 30 por uno. Hij begrijpt het, staat er. Él entiende la palabra, dice aquí. En wat brengt het voort? ¿Y qué trae eso? 100, 60 en 30voudig. 160 y 30 por uno. Amen. Amén. Trouwens, deze gelijkenis die vind je ook
In Matthäus, maar ook in Marcus, maar ook in Lucas. Esta parábola la encuentras en Mateo, en Marcos y en Lucas. Deze gelijkenis is zo belangrijk, Porque esta parábola es tan importante, zo cruciaal, tan crucial, dat er in 3 evangeliën worden genoemd. que en 3 evangelios ha sido nombrada. Bij Matthäus zegt hij, En Mateos dice, waarom valt het in de goede aarde? ¿Por qué? Waarom valt het in goede aarde? porque cae en buena tierra, Omdat hij het woord hoort porque en él oye la begrijpt. palabra y la entiende, Zoals u het doet. así como tú lo haces. Amén. En wat zegt Marcus? Y entonces Marcos dice, Marcus belicht het anders. Marcos lo muestra, lo cuenta de otra manera, Zodat wij onze kennis kunnen verdiepen. para que nosotros podamos aumentar o profundizar nuestro conocimiento. Kijkt u maar in Marcus. Miremos en Marcos, Marcus 4 en dan vers 20. Marcos 4:20. En daar staat: en dit zijn zij bij wie in de goede aarde gezaaid wordt. Zij horen het woord en nemen het aan en dragen vrucht. De een 30, de andere 60 en de andere 100-voudig. Y estos son los que fueron sembrados en buena tierra, los que oyen la palabra y la reciben, y dan fruto a 30, a 60 y a 100 por uno. Hij zegt hier, Él dice aquí, hij zegt niet alleen dat hij het begrijpt, él dice aquí no solamente que lo entiende, hij zegt ook dat hij het aanneemt. él dice también que la toma, En wat gebeurt met de oogst? que la recibe. Y entonces, ¿qué pasa con la cosecha? 30, 30, 60 60 en y 100-voudig. 100 por uno. Het is niet zo dat u in één klap gezond bent. Esto no significa que tú de buenas a primera o de 1, 2, 3 ya se Soms cumplió. gebeurt het wel hoor. Pero a veces pasa eso. Ja, soms gebeurt het A wel. veces pasa eso. Niets is onmogelijk. Nada es imposible. Zijn arm is niet te kort. Porque su mano no es corta suficiente. Dit gaat over een oogst. Y esto va sobre la cosecha. Het kan overal opslaan. Esto puede caer en cualquier parte. Op je huwelijk. En tu matrimonio. Je past Gods principe op je huwelijk. Entonces tú pones o tú arreglas, Ja. aplicas los principios de Dios. Oh, ik moet wel hieraan werken, lees ik net. Y de repente leo aquí que tengo que trabajar en ello yo mismo. Nou, goed, ik ga het gewoon zeggen. Je moest het niet hebben gezegd, broeder. Nee, wel goed. Nee, natuurlijk wel. Je bekritiseert je vrouw niet meer. Ya no criticas más a tu esposa. Je bekritiseert je man niet meer. Ya no criticas más a tu esposo. Ja, dat is moeilijk, hè? Nederlands is moeilijk. Ja, idioma muy difícil. Als de oogst komt. Si la cosecha viene, Ja, heb je gezegd? Als de oogst komt. Dan krijg je 30-voudig. recibes 60-voudig. 30, 60 100-voudig. o 100 por uno. Wat is 30-voudig? ¿Qué es 30 por uno? Laten we in het kader van genezing kijken. Vamos a mirarlo en la parte de la sanidad. Bij 70-voudig heb je nog pijn. Si Bij tienes, 70-voudig heb je nog pijn. si tienes 60%, Ja? entonces todavía tienes dolor. Dan ben je nog steeds ziek. Todavía estás enfermo. Laten we zeggen dat de ziekte, tumor, nog steeds daar is. Y digámoslo así que la enfermedad todavía está un poquito ahí. Laten we zeggen, bij 70-voudig heb je nog pijn. Maar er is wel vooruitgang. Digamos que de 60, wat zei je? De 30 a 70 hay todavía una parte, todavía estás enfermo, pero todavía tienes esperanza, ¿no? Como que se ve la salida. En dan, Y entonces, goede nieuws. buenas nuevas, 100-voudig. 100 por uno. Amen. Eerst hongersnood, dan overvloed. Primero la necesidad de comer, estar hambriento y luego recibir en abundancia. Het is net
als bij oogst. Esto es como la cosecha. Verwacht niet meteen verandering. No esperes de una el cambio. Het vraagt om toewijding. Esto pide rendirte, toewijding, dedicación. En het vraagt ook om inzicht te krijgen. Y también tener una visión. Amén. Sommige symptomen verdwijnen zonder dat je ergernis in hebt. Nog een keer. Sommige symptomen Algunos síntomas verdwijnen zonder dat je erg in hebt. se van antes de que tú tengas, Zonder dat je antes het de que weet. lo hayas sabido, antes de que lo hayas... Er wordt voor iemand gebeden. entonces se ora por alguien. Die persoon die gaat terug naar specialist. Entonces la persona vuelve al En especialista die specialist die staan voor een raadsel. y el especialista se para así asombrado. Pijn is weg. El dolor se fue. Tumor is nergens te bekennen. Ya no encuentro el tumor. En ze staan voor een raadsel. Y están así con la boca abierta, asombrados. Jezus zegt, Jesús dice, als wanneer iemand het zaad in de aarde werpt, cuando alguien tira la semilla in de goede grond, y cae en la buena tierra en die persoon gaat slapen, y la persona va a dormir, en wanneer hij weer opstaat, cuando se vuelva a levantar dag en nacht, día y noche, en zaad groeit. esa semilla va creciendo, Het komt op, esto se va levantando, ontkiemt, se ensancha zonder dat je het weet. antes de que lo sepas. Het zaad komt op La semilla llega en je weet niet hoe het groeit, zegt de Bijbel. y tú no sabes cómo ha crecido. Je gaat Amén. het ook niet begrijpen. Y tampoco lo vas a entender. Dat is het wonderlijke. Ineens is daar je oogst. Y eso es lo milagroso. De repente está ahí tu cosecha. Sommige Amén. dingen gaan jouw verstand te boven. Y algunas cosas van más allá de tu conocimiento. Het woord, La palabra, dat zorgt dat het vanzelf ontkiemt. esto cuida o esto provoca que se ensanche, que crezca de una. Het mooiste is, het kan Pero lo más bello es, zelfs zaadjes voortbrengen. esto puede traer fruticos debajo o semillitas debajo. Begrijp je? Amén. 1, 2, 4, 8, 16, 32, 64. ¿Entiendes? 1, 2, 3, 24, 60. Dat heb ik niet gezegd. Zoiets. En vraag niet hoe. Y tú no sabes ni cómo. Zeg maar alleen amen. Solo di amén, amén. Hoe? ¿Cómo? Dat is aan de Heer. Eso se lo dejamos al Señor. Dat is niet aan jou. Esto no va de ti. Hij Amén. weet alles. Porque Él lo sabe todo. Zijn wegen zijn niet jouw wegen. Porque sus caminos no son tus caminos. Wat zegt Lucas? ¿Y qué dice Lucas? En dan gaan we afsluiten. Y ahí vamos a cerrar. Nou, Bueno, als iemand het woord brengt en hij zegt dan gaan we afsluiten. Nou, dan denk je nog eens aan een kwartiertje verder hoor. Lucas 8 vers 15 zegt. Lucas 8 vers 15. Lucas 8 Lucas vers 8, 15. 15. Daar staat, en waar het zaad in de goede aarde valt, dan zijn zij die het woord horen, het in oprecht en goede hart vasthouden en in volharding vruchten voortbrengen. Mas la que cayó en buena tierra, estos son los que con corazón bueno y recto retienen la palabra oída y dan fruto con perseverancia. Lucas, hè, u weet hè, dat was een arts hè. Tú sabes que Lucas era un enfermero, un Maar doctor. Doctor, not enfermero. Sorry. Jesus. Oké, vamos, nou vamos. Goede tierenheid, alsjeblieft. Oké. Hij praat hier over volharding. Él habla aquí sobre constancia. Je brengt vruchten Perseveren. voort met
volharding. Y él habla aquí que tú traes los frutos con la perseverancia. Wat is volharding? ¿Y qué es perseverar? Je ontvangt het woord Tú recibes la palabra en het gebeurt het tegenovergestelde. y entonces ocurre todo lo contrario. Wat doe je dan? ¿Y entonces qué haces? Ja? Ja? Volharden, blijf studeren. Perseverar, seguir estudiando, Blijf ontvangen. seguir recibiendo, Naar de kerk blijven gaan. mantener asistiendo a la iglesia, Blijven geloven. Amen. mantener creyendo, Je zult vrucht voortbrengen in 100-voudige. porque entonces así tú traerás fruto en 100 por 1. Volharden betekent dat je omstandigheden Perseverar tegen het woord zijn. significa que tus situaciones o circunstancias son en contra de la palabra de Dios. Volharding betekent dat je het verzet. Perseverancia significa que tú estás ahí, Je verzet Que- tegen de symptomen in je lichaam. que tú avanzas, Alsof het symptoom schreeuwt. como el síntoma de gritar, Het symptoom die zegt van Gods woord is een leugen. esa que dice, el síntoma que dice, la palabra de Dios es una mentira. En je blijft in Gods woord volharden. Y tú mantienes agarrado a la palabra de Dios. Dat heeft u wel eens, hè? Esto tú tienes dit a is veces, niet ¿no? van mij. Que gente te dice, o que tú piensas, esto no es para mí. Dan zal je vrucht voorbrengen. Entonces ahí traerás mucho fruto. Je brengt de vruchten met volharding. El fruto viene con la perseverancia. 30, 60 en 30, 100. 60 y 100 por 1. En dat is op alles van toepassing. Y esto se acomoda a todo. Laat de Heer jou leiden. Deja que el Señor te guíe. Amén. Ontvangt meer leven in overvloed. Recibe más vida en abundancia. Jullie zijn nog wakker, hè? Todavía están despiertos, ¿no? Zullen jullie volharden? Vamos a perseverar. Weet dat de duivel, die zal je tegenwerken. Debes de saber que el enemigo estará entonces en Die contra. gaat jou tegenwerken. Blijf Va a trabajar en wakker. contra de esto. Mantente despierto. He is under my feet. Aquí está debajo de mi pie. Él está debajo de mi pie. Amén. U begrijpt het woord. Tú entiendes la palabra, Maar dat is niet bij iedereen zo. pero esto no es para todo el mundo así. Veel mensen zien. Mucha Veel gente mensen ve, zien. mucha gente ve Of zagen o vieron de woorden van de Heer. las palabras del Señor En ze zagen het woord van Jezus niet als Gods woord. y ellos no veían la palabra de Jesús como la palabra de Dios. Mensen liepen weg. La gente se iba, Hij kwam naar de aarde. él vino a la tierra y los suyos- Hij had ook meteen terug kunnen gaan, hè? y él de una se pudo haber ido de nuevo. Hij had kunnen zeggen, Él pudo haber dicho, ¿saben qué? Dui, dui. maar die mensen die liepen weg. Pero la gente se iba. Ze waren wel hoorders, Ellos eran gente que escuchaba. maar geen daders van het woord. Ellos eran oidores, pero no hacían, no practicaban la palabra. Wanneer het hun niet zint, Cuando ¿Ya? tú no lo ves, dan gaan ze gewoon weg. cuando tú no te fijabas en ellos, ya se Voor iban. velen is het niet gegeven. Y para muchos esto no fue dado, Maar het is aan u gegeven. pero esto te ha sido dado a ti. Het is aan u gegeven de verborgenheid van een koninkrijk te verstaan. Te ha sido dado a Dat ti staat er. el entender los secretos de el reino de Dios. Broeder Jos, ik saai met tranen. Señor, hermano Josh, yo dije con Oh, lágrimas. Señor. Nou, sí, señor, hermano. Sommige mensen saaien met tranen. Alguna gente siembra con lágrimas. De Bijbel zegt,
La Biblia dice, die met tranen zaaien, el que lleva la semilla con die llanto, zullen con met lágrimas, gejuich maaien. con alegría y regocijo la cosecharán. Met tranen zaaien betekent dus zaaien met zorg over de toekomst. Met tranen zaaien betekent dus zaaien met zorg over de toekomst. Sembrar con llanto significa sembrar por el futuro. Wat zal er van terechtkomen? ¿Qué vendrá de todo esto? Wat voor mogelijkheid zijn er? ¿Qué posibilidades hay aquí? Dat de zaad misschien geen vrucht zal voorbrengen. Que de pronto esto no traiga ningún fruto. Komen er vijanden om de koren weg te halen? ¿Vienen enemigos para llevarse esta semilla? Dan is er de verzuchting van de Heer. Entonces ahora sí es. Zijn zegen erover zal geven in 100-voudig. Oh, sorry. Dan is er verzuchting. Hè? Dus dat je opgelucht bent. Hè? Verzuchting. Ah, que te has inflado. Dan ben je blij. Ben je verlicht. Dan is die Ah, zorgen ya, weg. ya. Ah, ya. Entonces ya estás liviano, ya ese peso se fue. Dan zal de zegen over alles komen. Y entonces ya vendrá esa bendición sobre todo. Het 100-voudige waar we het net over hadden. Y 100 por 1, como lo hablábamos ahora. In Johannes 4 vers 4, 1 Johannes 4 vers 4 staat. Primera de Juan 4, versículo 4 está. Want, Porque. jullie hebben het allemaal? Ja? 4 vers Ya 4. lo tienen, digan amén entonces. Primera de Juan 4, 4. Eerste Johannes. Primera de Juan 4, 4. Want daar staat, en dan gaan we naar het tweede gedeelte. Want hij die in u is groter dan hij die in de wereld is. Dat is het niet. Ja? Porque el que en ti está es más grande que el que en el mundo está. Amen, begrijpt u het? Ja? Primera de Juan 4, 4, ya lo tengo. Porque el que en el mundo, porque mayor es el que está en vosotros que el que en el mundo está. Amen. Amén. Tot afsluiting nog één zinnetje. Para cerrar, solo una oración más. Zinnetje. Oración. Is niet oratie. Ya hizo oración. Laat nog één zinnetje zeggen. Laat inderdaad zo zijn. Que fuera así. God zegen voor u en voor uw naaste. Permitamos que esto sea así, que el Señor te bendiga a ti y al que está al lado tuyo, a tu prójimo. Dus ik bedoel God zegen voor jou en je man. Ik bedoel God zegen voor u en uw man. Voor u en je dochter. Voor u. Que el Señor te bendiga a ti y a tu esposo, a ti y a tu hija, a ti y a tu esposo. En dat u aan niets, maar ook aan niets zal ontbreken. Y que tú no rompas ni abandones por nada. Y nada te faltará. Amen. Tot zover, het gaat u goed. Hasta aquí todo fue bien. Amén.